Hello mga kabayan, kumusta po? Nakatanggap po ba kayo ng email from SSS? And ito po yung sabi, Dear Sir and Madam, in an effort to protect members against unauthorized access to their My SSS accounts for fraudulent enrollment of bank details and unauthorized filing of benefit or loan applications, the SSS will institute an additional security measure to ensure that proceeds are disbursed to the rightful SSS payees. Starting December 21, 2020, members will be required to submit proof of ownership of the bank or e-wallet account enrollment in the disbursement account enrollment module of the SSS website. May we therefore request you to log in on my SSS account in the SSS website and submit or upload any of the following proof of account through DAEM, bearing your complete name and account number or mobile number for e-wallet to facilitate the immediate verification or approval of your disbursement account. Passbook, ATM card, validated initial deposit slip, bank certificate or statement, not earlier than 2019 or e-wallet screenshot of mobile app account. You shall be informed through email if your proof of account has been verified and approved by SSS. Only verified approved accounts shall be used for disbursement of loan benefit proceeds by the SSS. So sa video na to, papakita ko po sa inyo kung paano po mag-upload ng inyong SSS disbursement account. Let's start! So first and foremost, pupunta po muna tayo sa website ng SSS, which is sss.gov.ph. Click lang po natin yung I'm not a robot, then submit. Then, click po natin yung member. After that, ilagay nyo po yung user ID nyo and password. Then, tick nyo po yung I'm not a robot. So kapag nalagay nyo na po yung username nyo and password, punta po kayo sa e-services. Then, click nyo po yung Disbursement Account Enrollment module. Ayan, so ito po yung lalabas. Ayan, so basahin nyo na lang po yung mga guidelines nila. Then after that, click nyo po yung I certify that I have read and understood the foregoing reminders on account enrollment. So sa akin po, gagamitin ko kasi yung aking bank account na BDO and I will use yung picture ng aking passbook. So ito po yung guidelines kapag bank account ang gagamitin nyo. The employer shall enroll only one account where proceeds of benefits shall be credited. Employer may enroll the same account for all its branches and subsidiaries. So kapag nag-loan po kayo sa SSS or pag nakataga po kayo ng benefits, diretso po yun sa account nyo. Then next, the employer's registered business name in SSS should be the same as the bank account name being enrolled in the disbursement account enrollment module. Bank account should be from among the PESONet accredited banks. You should enter your bank account and not your ATM card number. For members, registered name in SSS should be the same as the bank account name being enrolled in the disbursement account enrollment module. For cash cards issued by banks, please ensure that your bank allows the use of the same for SSS disbursement. Bank account numbers should be written as continuous string of numbers. Do not put dash in between numbers, spaces, or any non-numeric characters. Yan, so click ko na po yung proceed. Yan. So, click po natin yung bank. Then, select the bank. Sa akin po is Banco de Oro. So, we would just click BDO Unibank. Then, lagay po yung bank account number. Yung, kakonfirm nyo po yung bank account number nyo. Then, select document type. Sa akin is passbook. Then, choose ko po yung file. Yan. Then, after that, click nyo po yung I agree the information collected through this form or module shall be used and retained by SSS for the processing of benefits, claims, and loans. Then, click nyo po yung enroll disbursement account. So, click ko po yung bank account number ko. So, click po natin yung Enroll Disbursement Account. And nakalagay po ito, your bank account number will be submitted to SSS. Do you want to continue? Click nyo po yung OK. Ayan. So, supporting documents for approval of servicing branch. So, wait na lang po tayo sa email ng SSS kung ma-approve po yung aking proof of disbursement account number. So that's it. Thank you for watching. Bye!